Juma, chinsa ikumibiri chamambia, goika chinsa isatoa, ime ya Ndizi TV. Una botambe toko chakeli ilitukuli yao ase obwansu tumere na manga koraganire uritukuli goro nabo tukobogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no mada dena kiti ganda sokye gero isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamini D ne bwate ona entwe mwanjo morigeri ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D Murubiri no yo mubuka ugochakia na kurosa litukuli yao asenjiri ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru yamangana siasa aliatakire obochenu chisemi richiko na boigo iguru yamangana yigenka karawe ikiwe sherabneri ya committee maximum prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kiao kirigwa spiritu asejereyo umirana na Nyarangi Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemeli ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yoboshirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS basubali mongo torora korwa sinsemo chama chingumbwana nsesimole tokoroka diaspora amogo tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie ime ya Ndizi TV Obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemya na kwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiisanikirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabalemi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereri akonye tutayenda umutimo kontu agotebingo cyo turi no yo minto ore expert gi okoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigereri abona tiganda koira mpaka asito gukigwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bona akoganeti oboko bwao kigo cyanga nzire kikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu toba sego obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na imbere nechidegeka 15 omurubiri okubwatia nigo kurigererigwa nebigori byonsi mbiya mono omwanju murigereria we TV yaito ya Ndizi TV mbiya mono ase nginjo ya bono mambia egepindi yaito kiaboka na Nyasaye mambia ya rero naende nanyorire libagaligia liokogokwanera ase mambia ya rero mwanju murigereria amarietane igongoro kwa Pastor Vincent Nyang'au nigonde omwana oiboire itumbe ese kenyorogia itumbe na nomugusinde nande ngukwana ndeke gusi korende mono tindu gwetogeria yo igongwetogeria ringana rinene ririnyasabe kireme yane mambia lero erinde nsangamo na inubono mambia na kongo sangamo na inubono mambia na ene njira ya moyo gosaba amo na inubono mambia mbiya mono asengenjo nyasa twancheire akoire ribaga akorendo botuko bogima goikabono mambia nyasa oyo iga okoroku nyasa oito otakorara nganyone kerora ire egasi ya nyasa ero no gokorenda paka oboke buya omone noito agokora egasi enkera nugo jaso bogima bwao
nekera gokora egasi enkera nugocha ase obogima bwao ande tayo toranyare koba tokonyerusia amagoso ekiagera Nyasaye nere Nyasaye orenge kare nere Nyasaye orero naende nere Nyasaye umambia igo omwanchwa omorigereria kona kwabokire mambia rero naende twaumerana ase embeo bono mambiga igo nkoreta ring'ana ria Nyasaye asore ase enchera y'obweng'e korende na ase enchera y'okomanya okonene intagete ntarachi gokwanera are abantu abange kero bakoigwa Nyasaye naende bamanyire Nyasaye naende banarire Nyasaye enchera ya kawaida abantu abange kero kenda akorora omonto obwate ebuku onarire enchera y'ebuku kawaida onarire bono mpaka nyore nomorogi nabakoroga ebuku ere nyomba nyore nomoibi nabakoiba ebuku ere nyomba tabwati keririanda kende nore nomorebi nabako omorebi ebuku ere nyomba nabo omotomani agokora obotomani ebuku ere nyomba naende moturogoro nase ng'encho ata oboeti amanye ng'aningi bono nare kogenda ime mono gogotebi ng'a Nyasaye ning'o oise komanya Nyasaye ning'o naende nabora nyare komanya maana y'ebuku eye ekiagera ebuku eye nekatiba toire ase obogima oboiga naende gotora ase obokristo tiga nkwanere emambi ya rero nkwanere ring'ana risi nini tindi kogenda ase ebuku eye yao obwate tindi kogenda ase okoigora gochime mono korende ntagete ng'igore egetabu kia omochakano ntagete ng'igore egetabu kia omochakano eyemo naende nchake gosoma eyemo getabu giaito gieke gusi eke gokwana buya iga ring'ana rimwamu igoro rigotega ng'a omogano bwa ogotongwa nongo kwanera igoro y'omogano bwa ogotongwa emambi ya rero na tindi gokwanera ase eng'encho y'omogano bwa ogotongwa gochime lakini ekerenge kenene ntagete nkwanere ng'a ning'o Nyasaye ekerenge kenene etotagete torigerie eteri Nyasaye atotagete torigererie eriete erime kabisa ng'a ng'aki torakore tumanye ng'a Nyasaye ng'aki torakore tomoboe ng'aki torakore tumanye ng'a Nyasaye nere ore Nyasaye ase amang'ana ngochi gokwana gochi moino tiga toigwe ngo Nyasaye oyo norori egente egetang'ani ntaragenda gochi moino mono egoteba ng'a abwo omochakano Nyasaye nigo atongete igoro na ense nigo yarenge bosa tiyarenge na ekieni tiyarenge na kieni kende ntaragenda bosi ase ririkeri Bibilia gateba ng'a Nyasaye agatonga ense nense yeiga tekarie ng'ao nense yomenyete lakini Bibilia atebe ng'a Nyasaye agatonga ense nense yo tiyarenge na kieni igo omonto aise kogoteba Nyasaye nero otongete ense na ense ye tiyarenge na kieni ng'aki ekero ngokwanera egente ki ng'aki nagerete ebicha bakomanye ng'a ense ye tinayange na kieni igo ngokoretera ebicha iga abwo asore omotegereri abwo asore omorigereri miamingo iga orore gose norore kende gionsi ase obogima bwao ekero miameti iga omonto akobori noroche kende yaya noroche abana bao yaya noroche bonyansi yaya noroche isiko yaya noroche andonsi yaya ninki oroche kende nomonto aragoteba ng'a onyare gotara muno origo notare tokonyara omonto aragotebi ogende bwoigento gete norigo tokonyara omonto aragotebi ng'a nyarebe nakarore iga nomomanya tokomomanya basi nabo yarenge ense etabwati kieni ense etabwati kieni iga emineti ng'a kende nkiarenga ono naye ekware koba omosunte otarochi kende gionsi kero goteba ekieni amaisa aye obwate nare akorigereria abe ekieni lakini arigereria arore ekieni lakini imanya ng'a Nyasaye agatonga ense etabwati ense eye iga ekero Nyasaye akoyetonga ritang'ani tiyabwate kieni kende nigo yarenge omosunte otubete endiba na omoika o Nyasaye nigo orenge wetanana igoro ya mache
Nyasaye yokorwa Nyasaye Nyasaye agateba tiga oborabu bobeo na oborabu bokabao. Nyasaye akarora oborabu obwo nga nobuya. Tiga nara gotigera iga ngokoboriga Nyasaye nero uyo Nyasaye otongete nero gera togwencho yobogimo bore moyo nero gera torigeretie binte byoroche ekiagera ngense yego yarenga omosunte nekero yabo omosunte tari bweka ekaba omosunte kerima naende kero ire omosunte inga naende ndiba yarengo bono ense yekware ko yebe kweriri tangani totebere ngana Nyasaye tonga yabororo etari kieni omosunte obe kwaroro bero no nyare ko bero toko nyara ko bero ororo ekiagera bogimati boyo naende isitose nigo yarenge na macha yeta na inendiba omoiko Nyasaye nigo orenge igoro ya macha nga Nyasaye nero gocha goteba nga tigo borabu bobeo oborabu kamanya gocha kororekano oborabu nari bogocha koreta maisa yao igonga nore no muntu abwadi amaiso tubwena tiko masekerere kiagera aya turi motongi okende norora muntu orene mechando tabwati kende turi go egokera kiera aya turi motongi okende korende aye nigore omuntu tongire na Nyasaye bono komo obwa Nyasaye goikomanya nga Nyasaye oyo iga nero tonge to muntu ori orocho tabwati kibesa nori obwate kibesa nero tonge tabantu babwate kinyomba kinene nero tonge tabantu bakerengenjo nero tonge tekerengento rochororo ekiagera se kitabu kia Yohana Enjiri kitabu kia Yohana Enjiri eyemo gabu Yohana Enjiri eyemo ige kare goteba nga Yohana Enjiri eyemo ekare goteba nga abu mojakano ndi arenge oringana neringana nigo riarenga mona Nyasaye neringana nario nari Nyasaye oyo awo mojakano nigo arenge amona Nyasaye byonsi bigakoreka ase oyo gose onyetari ere anga tiya koregete kende yonsi bono omwanjwa ngoboriga onyetari oyo ringana kanga tiya koregete kende yonsi Nyasaye oyo iga nere okorete byonsi bikabororo bono gonataka gokoretera ringana ryo gogotebinga nere ringana rya muhimu sana koriyo oborwoti bwa Nyasaye korigiri ringana rya Nyasaye nero ringana rya muhimu sana komobo wa Nyasaye ekiagera Nyasaye oyo iga nero tonga byonsi ekiagera byonsi byatongo gwetera so oyo ringana oria Nyasaye ekiara Nyasaye atebete bikabo Nyasaye atebora bobo nebinde ko jinse kogendera lakini ntaragendera ko jinse igonta ketengo tebyo mintunga nere neba nemechando menyerete nebo botuko bwarero kero gende tikwara iroko na korengera libwaki nakira kini ndakore menya buya nakira kini abantu bansekerera nakira kini nakwanu bobe nakira kini naboruchi besa nakira kini abana baseriwa nakira kini gento gete kiaba nakira kini abantu banteba tindagaja nyombangiya nakira kini abantu bateba tindakora gento gete nakibona abantu bande bagotara buya mbuya mono asa yonsi bagokwana lakini tarabari chibu ebi byonsi kwarengera ryo botuko bogimati byale ko baichibu anya Nyasaye tari ororo ntakete kogotebyo yo mintoiga ebi byonsi okorengera ryo beko monene Nyasaye ororo aberi chibu ekera abere ri chibu rie binte bibyao Nyasaye nero rakoretera ubumanyi no bumaene bwebinte bibya kware korengereria obotuko nkoreta bora mange korengera libwaki ondo arengera ninje nke mambi ondo ubwate jibeso orengereria ne ni igonda ituono botuko ntara ikamambi onde nabegete jigwoji manigesieri lakini nyoranga nyone jigwoji manio obogimanya sata iyo ebole bosa none jigwoji manie jijirege itati jigokora kende nore
no ichi nyomba agachete bako kabeke mirangu paketa to yechi chuma gento tige kobo onye Nyasaye tayo igonga nayo mochaka no bwo bogima bwao no komorigi Nyasaye omochaka no bwo bogima bwao no komorigi Nyasaye ekero kwa morigiri Nyasaye kwa monyorire Nyasaye ekero kwa morigiri Nyasaye asoira asobogima bwao neba n'abana bao batari gokoigwera neba n'abana bao bachire bogeka neba kero kende kwibori twenjere nkongu noeba gwaheteire obogima muno bwabande twaheteire korumaega ekero nacha komanya Nyasaye nari nacha gotwara oboronge nari nacha gotwara ogotimuka ase enkoro yane muna Biblia kare gokwana ase gitabu kia Matayo gochinza ari 11:28 gochinze mune kare gokwana inga Nyasaye 29 nga Nyasaye nero rako gotimuka ase enkoro yao igo ntagetengo tebiga tindio mu yakero kende mbwate kinie kiyegera nchire imbere gaiga ase TV nkoranderi tingi jetia iga sengenjo kuragera buya tingi jetia sengenjo ngwesoka buya lakini igona atokaga asengenjo ye sababu yemo yeringana lia Nyasaye yo iga Nyasaye le moyo yo togo saba igona achaga iga erinde ngoretare message yeringaneri kangonye ndirio kobwaya ari kogoikera nabona ari ko yerutego ikere lakini bona asengenjo goikanare gweteraga ondore kieni inche tigango teborongeiga obogimo bubwao nore bwabeire obokongu ase Nyasaye nero oreri chibu lia mang'anosi Nyasaye nere oreri chibu lia mang'ana onsi ayo okorengereri na ayo obegete na kende gionsi wagete sabu ayenkioro chegetarabera ayenkioro chegetarakorekanera na sengenjo turamubeka Nyasaye igo beka Nyasaye ahego kobeke gento kiao plus kwa beka Nyasaye kwa manya konyora richibu moino ngabya kare kibya nyorekanire asobwenge emambi ya rero uko na wechanda asobwenge emambi ya rero tako na wechanda wetiganire wetugutire bono gotara yani okoranga nayo ole bweka koranga abantu bagokanete koranga bintombi kobera tibuya bintombi ra kobera buya naye na sengenjo tarabirigia ase bigotoka naye na sengenjo tarakora ekiare Nyasaye karakora onsi gojinsa komenya gotakotanga ngari tangani likyoboruoti bwane na yande momentero tigansabe mambi ya rero tigansabe Baba nashukuru nasema ni asante wewe ni Bwana Jehova unastahili Mwokozi wangu Jehova aye Nyasaye monenone nakobakire nakoimogereri Nyasaye ase ngenjo yaba minto bandigereti bono mambia bantegerete bono mambi Nyasaye tata tindio muyase ngenjo kwambeka kaiga Nyasaye tindio muyase ngenjo monenone gwetani abande korende gona abeire Nyasaye ekebegero kiringana liao tata lingana nakwane gochesa abana bao korigo swasa abana bao Nyasaye basese niyo monenone nore nonde Nyasaye kero kendo chande kobotuko bwakyo monenone tata tigamanye ngaye na eri chibu nekerara gwatoro monenone nekerara korengere Nyasaye anyore richibu bogima sobogima bwae tata mbuya mone kyarore Nyasaye mbuya mone kyara gwatore ndobo tuko bwakia tata na manyire ng'abantu bande bo manobo tuko bwakia sengenjo yokoborwa na manyire ng'abantu bande Nyasaye tata tibarie tikenda sengenjo yokoborwa bantu bande tibarie tikenda sengenjo monenone tibarie tikenda obotuka sengenjo basire liguna bamwabo bantu bande bara matanga bande babwata makongwa Nyasaye amakongwa kera chingenjo tanyare gokwana korendo monenone na inyure lingane limonga Nyasaye kore moyo nabo gotenena nabantu bao tata kera bana bao barakurangeri Nyasaye toba tigo monenone kera bana bao barakurangeri ayetate ruoti toba tigo kwana mona barabu Nyasaye batore mesigo yabo Nyasaye ekiagara nayo konyara tato monenone Nyasaye baimukike gwango gochie kende Nyasaye muna bande tutamanyete Nyasaye gosentwa torwe tutamanyete gosentonyo ari bagari okwana so
obosi bwa abantu korende Nyasaye watokorire ekebekero ky'okwana ase abande aye Nyasaye omonene ono okoimoki biri bichaire aye Nyasaye omonene ono okoimoki bari bakwoneirwe amabe aye Nyasaye omonene ono Nyasaye ogokiri bari bakorera Nyasaye aye Nyasaye omonene ono ogokiri bari bakomboresa nore bari batamanyirie ekenyoro Nyasaye bari babekereirwe amang'ana omonene one bari bachairwe omonene one abande babekereire ebina koti Nyasaye batakorete aye Nyasaye orabirusi ororo monene one nakobakire nakoimokere Nyasaye konya chikanisa chaito chigosasima monene one konya abantu baito bakorigia obosi bwao Yesu Kristo konya chikanisa chaito chigokorigia monene one namanyire ng'a Saitani osoira ase chikanisa ime Nyasaye tata korancho monene one ekiara ne chikanisa chiao tochitigo monene one abantu batigire gobo maene bachire korigia obokonyi ao Nyasaye kurende bokonyi obutigi bako babokonyi otayo tata nakobakire nakoimokereire nakobakire nakoira bona Nyasaye ekiagero Nyasaye okore bikona na makumi tigo bakoimokereire Nyasaye ase rieta ria Yesu Kristo nasabire na kwegena amen. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Katika familia yako wewe
Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi nigo bono yakiranikiru ndekerene nagokurengera chibicha chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asorogonkor bwogusi neji kaunti chito etanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigogotonyora asite kode ya Star Times Channel 195, Go TV Channel 824 na free to air decoders, Digital TV na Smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turenekerenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitab mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old sansora building angenegete siniekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mokianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Obolemi nobonda nomurubiryo bwogwesemya nakwimanya iguru y'obolemi bwekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi naboigo kenyengima kwimokerera iguru. Obolemi nobonda voigo obolemi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi vwechimboli chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeliro balyagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete buronge emanye oboremi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero iyabalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho muligere ya konyo tutayenda umutimo kontu agoteba ingocho turi no yominto ore expert gyokoraga iga ase greenhouse yege omwancho muligere ya bono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu toba segos obolemi nobunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15 omurigereria bwe television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eriobwekere abarigereria kurochi county isano na ibere echuchira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibere inye isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo erioto gwekere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bwekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe ogo kwa kwaraliwe kwa mosubati Janes Nyamoita Orenge
kurwe kenyoro kia bosoti kenyenya ekaunti ya Kisii nigare umwana bw'omugaka Yobesh Luka Orenge n'omung'ina Yunuke Nyabonyi Luka. Abana bamwabo ng'amona Samuel Orenge, Eric Nyakundi, Victor Orenge, Steve Orenge na Ann Mura. Nigare ng'ina Jaden na Resho. Abang'ina moke ng'amona Jemima Mokeira, Jerusha Nyambuche, Rose Nyabuke, Jack Oeri, Gladys, Frida, Teresia, Jen na Mugiti. Abaise moke ng'amo na Okelo, Lamek, Robin, Kefa, Gideon, Nyabuto, Henry, Peter na Thomas. Mbamwabo Keboye, Bugesi, Mogotu, Janes, Julius, Walter, Nyabuto, Rose, amona Timothy. Chikamati chaye ng'amona Dalphin Kerubo, Elfin Kerevi na Judy Nyakundi. Omochango ni gorabe lituko lya Jumatano chitariki kianda chomutinyo gatatu mwaka oyo bw'ekiri 2022 asenka yabo soti kenyenya imenye kaunti ya Kisii. Nomoberoye ni gorarusiwe asenkendu yenye gitari ya Lenmek chitariki 10 lituko lya Ramisi ase orasaberwe na kwenigwa litukelyo kegima okwo nogo kwatwararirie gwa Janes Nyamoita Orenge ase bali bonsi banyorero nogwakwa kubwatekana nugo kwa Janes Nyamoita nigo twarure eng'ora yaito. Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakire nikirundekerene nego kurengera chibiche chinkiya nabwo chinkeno nukukigima nabwo gotonyora asoro gonko bwogusi niji kaunti chitoetanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo gotonyora aside koda ya Star Times channel 195, Go TV channel 824 na free to air decoders, digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Ndizi TV obwensu uomugusi. Mwanjumuliria nande ne weekend ngia twachakira nya saa twanchiri twachakiriri tukulia Jumatatu asomuruburu Ensakia ndogoreri bali abene kukwarigania anda onsia sobera tunyara kuba mona into go ikomorino na muruburu ni go chakira chinze jige go ikajinse to chabona mambi iganda onsia sobera ni otoriri bakali abene kukwarigania tochaka monaye go ikomori nyura nabo kwenda gotobotia sense meli mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News kwega sense meyu ya YouTube nabo gotonyora Ndizi TV News nabo to tweet @Ndizi TV News na kerengergia nabo gutuma gwetera ase namba eyera siskini yegora buna ditukura rero abaro kiungu cha kabara matemu aba manene standard 8 yongerte abarimu abanene nabo bisaba ikirasi chi containers bakoya matemu ekero baganyita abo bisaba bali bakwena na matemu banyara bakoya ba ikera matemu ayo agochaka chinsa isano achi agochaka chinsa ibere chabono mambia mwajumurire igo na matemu go chakale bene lituko lya rero igo to Ensakia etogusabira aboro kwa bonsi bari bakora matemu abo litukura reka rubero biritigo chaka chikoraga chinsa ibere chabono mambia unyuruna muwasiri Professor George Magwa bugisemina yataka yabuna matemu ni gawo chokora kana bunaro bureri narwe kurega tindigo cyase bari bakagire bose bari babwate brenker bigo chikwibira matemu
ayu boigo mugwasiri uyu nanyarethega ko bamochie gosiga kubagwon gosiga kuri gitindi cha saba abana siasa buna banyari bagotika siasa angena siskuru ekara borokiwa bagendrete gosiba gucha kamate mwabo bene litukura lero igo mashibulire na mange twakoreni kurwaso morubiri wensakia kabitoji gukwanira matemu ayu na ebona butogotebina nabo gutakira nabo kwenda gutumira abana bari bakora matemu bagwishiria maya basabira maya hote sukuru ki hote moroki waki utagete hanyare ga gukora matemu ayu yego twereri bagari abana gukwarigania ando onsiekero kwa bokire bono buya mambia kwa bokana nyasaye kwa nyora masini kuru Ndizi TV nero bwansumo gusi nande bono niko twasoire gaige timu ndito kabisa ndi tunya to kore turumuru Ensakia inyora nditukura Jumatatu nani kugiturtua kwanda mangana siasa siasa ime norongura usikia rumwa kono siasa gona iri bagari abene gukwarigania tosukanyurana niko torne producer ito John Kebati oyoko akikisha gosokuriruna eliogi nechibije cyago chire buyago chase nyomba yago sero yao igobano kabamuna into komerio no botambire tariane Brighton Makori na inje mna botamberia tariane nsara Nyarangi Ontita mwancho moligereria ekero twakwarganire bene asomorobiro yo Ensakia ewiki nyikegima twatiganite litukoria Friday gose litukoria Ijuma ande nyasaye bwanjire tumeranire mambia ya bono ndometenga abarokiwa bande mbasie kachiskuru bono maare ganta yo mange asibali batali kokora matemu igobona baibuli renda abana baino bali bachanka nekero togusabira bali baguchaka bena matemu litukoria rero abuna abana bakirasi sano na isato togusabaganya nyasaye abaigora maonko abainyori asengenjori tukoliri konya tuganyererete litukerio ndero igobono abarokigwa imense itengi makenya twabaganiria maya anene mono kurwa sorgongo rwa Busie kaunti ya Nyamira ne kaunti ya Kisii igobono mwancho murigeria na mange ari ase umurubiri buri tukoria rero ekero tugucho kumanyanga nararia yakorekanite kurwa weekend umaite ne yamangana mange siasa amona mangana mange asengenjo bono kero mwana siasa kero murai nigali skugali asengenjo yogweyakira ekoko nigali skugali asengenjo yokwerigeria ekura asengenjo mutinyo gatano na gatatu chitariki kianda ngoso watule ase ballot box egerto chore umurai egerto chore kiongozi kerikera toletera magendero ase tokurwa igobono magazeti na rorori tukulia rero ya Jumatatu ndubwata mangana maya korekanete kurori tukuli igoro wikarero mambia ndubwata magani itase studio ekoragense ya munini nusu bono mambia igo mwanchi murigiria tubaisa gusuka ayegento gokora vera se TV yao onya Star Times na bogotonyora emia ya muna merongo kianda na isano onye Go TV decoder ogotonyora chime isano na isato merongo ibiri na inye na boigo as free to air decoders nigo go search gosogotoligi mbaka otonyore ntubuleti uno yo mintateba genda gali ase mtandao beke comment yao mworoki wokioli aserieta egerekero to kumwatero kurugaiga ebisyo na libiko igo kana na bikororekana kiro muntamanyenga nyarebe ngokorara matemuri tukolia rero mnyoka gali Facebook Ndizi TV News genda gali ya YouTube Ndizi TV News na boigo na bokwenda WhatsApp with rase number rase TV yao na boige nambe yoyo lika e comment yao yani a short SMS number yoto kwariganira senchira ya bene togogete kigima tuli batatu kurugiga se studio twakwarganira na inde onye ko wigweto rero meta kamburanga nyirirete butuko bwo kira rero tokotebe bine bisyo ebumbi yake te kidogo kolende boye bya ekerogo soka guche isiko karibu sana twakwarganire asomoyo bugwancha mbe mona go mwanju muri kabamuna intu ko mwana mpali ba kore ke balenge ke bagaso butuko bairani ko nyomba mwao kiarangwa kore gasi butuko ntoko teina torarara tora swa gitanda kurara ligeririe TV yake igura manyanga kiense gendrete dinde tokora arona bogura tumuka ke igo kabamuna intu igo ikomorirana na bogonyone gasi ngujiro kore ke bagonande asa tambake ntoko tebino bere nyomba ire mwago kire kabisa na ne TV ri na bogo soka kuchike ba kyao lakini unyoreuna na bogo tubwati murabiriyo ye kwitira sense meri mitandao na kitoko tebina Facebook kuna otororo Ndizi TV News bogo media YouTube na bogo tonyora Ndizi TV News igobono aibeke bundles ya sisi miaoime genda abu sororo kwa timirobiliye go ikomweli mbara banyari bagatana barabuniko babukire no barime ya Ensakia bono mambia nyaiga fena abatana no alime yumurubulu Ensakia abaterambuye mono ase egi nandi tuwazakire wiki enya togotebnya sai na tigaba kwe nande aigwe obubuibwa ya butambe Simeoni atuti nera abatana no alime yumurubulu Ensakia obukire buye kabisa ogeto silent
silent man agote anere no arime yumuroberio Naomi Ondieki nere agote bana taratibu maiga no asoire ime yumuroberio bu Ensakia litukuria Jumatatu agote ana no tokoba nere goika omwe nibyo mono na igenda gutumekerengerkia gwitira se namba iyira se skin yawe gorabu intana toko soma kayoberete na twagotebina nabo gusabira omworoki wori rojo oyo karama de mritukurero nabo kumusabira maya gwitira Ndizi TV no ne skuru eri orengete bina nero tigenyarage kuwishiri gugose gusabirwa maya ekaro amatema guchaka bene litukurero guchakira chinsa ibere chia abona mambi gutwereri bageria bene gukwarigani nyaro kuba munente goikomwelio asiritukeria Jumatatu onsigo genda tukanyora korwa Ndizi TV nero bwansubo mugusi nara igokorika akorwa Maturi Ondieki agoteba ngabo machoge borabu constituency itongo bugesiango seito na onde meyo morobolio. Asante sana Kennedy Gisemba agoteba siritukuria rero. I want to wish all candidates good luck in exams. Believe in yourselves and all will be well. Thanks Ensakia, Sarah, Brighton and Kibati. Keep up the good work. Mbia mono sana Kennedy Gisemba tukwanelia timu hapana kosa. Asante sana Hezbon Nyamete agoteba nagendera kuligerelia nere wetera senchera ya Facebook nera kuganelia aboroki wakorwa se skuru ya enkoro ya St Monica Maharani erebono iga girls kulende ngakiale ngororo nigo yalinge mixed school kulende bono nigere ya banyaruka akoyeganelia mangana maya kigimo mwanchwa umuligerelia naye gendera kekerangereri kiao wetera se namba SMS erase TV yao karutoga yetene producer yeteto tebina skuru giere kuganeria maya na moro kigo kya kuganyira maya nara gorokuna. Asante sana Ndizi TV asega singia Brighton Makori no murugi oye akorokuna Brighton Makori no murugi oye Josephine Makori kurwa bogeka gesoni mwama irura twagoteana baga niri umwana obo Anthony Migisi ne skuru yaye ya kisi skuru amaya asamatemu akirasi a form 4 ereba teana baga niri Anthony Migisi ne skuru ya kisi skuru amaya asamatemu akirasi osa a form 4 akirasi 12 gaba koteana ba mugushiria amaya bagoteana tiganyare kagakora amatemu ya senjera ere endonge kabisa. Producer ito John Kibati agoteberenga aboroki wabonsi P bali bagwikaransa samatemo baganiria maya kigima ekero Divina Mora akoganeria umwana yokorwa Collins Obara korwa se skuru ya Kisi School yogo chaka gukora matemwa yenkagerete weekend boigo Evelyn Bikoro korwa sensemo ya Narok County kulinda gonte bigambo atreta sensemo ya Mountain View imemo chio Nairobi kerobali no mungina Jane Abarongo ole ase enseme yogo chakonyorobo wenya kulinda gonte bya nginyoreri umwana ne Michelle Nyansia boka korwa se skuru ya Ikombe Primary ama yake gimasa matemwaye amono mwana ndokoro kwa Eunice Mora korwa sensemo ya Maxwell Academy ekerobo igo akuganeria omwana okoro kwa nere Collins boigo amatemwa maya na abana bonsi pigo sabaroki wabonsi menseito ya Kenya tigatobaganiria maya na inche korwe gase studio nkuganeria abaroki wabonsi beskuru ya nenkoro ekoro kwa Tendere Boys High School kale yarenge mixed lakini baonegere Boys High School mbaganiria maya kigima ekero bagucha kwero belia wikaransa ase amatemwabo amanene mbaganirie amatemwa maya na ndimwete with flying colors ngobaganiria maya kigima Lanje kuganeria skuru yane ya Matutu PH Primary School amatemwa maya borokwa bonsi ko basabira maya ku Ndizi TV hamo ne skuru yane AI skuru ya Nyakongo High School engineer oyarenge mix dinga geyo lakini bono ya giteka tigara kaba AI boys atenda somutumo komokego detokwira tumekwenda ase amagaseti ikono tutureka ase studio tokwirana ne tokwira asa magaseti turire nali aire oborito Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Ine nubwo tumuchando bwa maiso gusi numenye tundu bwa tumuchando bunuyo
enyagitari ya Kisii Eye Hospital nigikurubugarari bwensi bukurwaria maiso buna eye consultation kubwenia glaucoma diabetic eye complication kubara maiso kubwatekana na barubu gutwara kimashini cyekerero icyukubara enyomba yo gukorera ukubara guse theater yekerero boyo abanyagitari bubwate nigo bubwatu bumanyi bwigoro muno ngukora bari laser treatment na corneal transplant boyo mbabwate duka yoko nibirori bya maiso neria ya mariogo babwate asabaruiri bakobera na kurwarigwa na boigo bari bakurwarigwa na kugenda chinka cyabo nkwegeria barabanyagitari igoro ya ophthalmology nkwanchira bare medical insurances buna NHIF APA UAP AAR Madison nechinde chinyinge batarire asinye gitari iyo irime y'umucukisi magiga y'izukuru y'oburoso ya Kisii Primary angena Kisii Stadium nabuku bakiresime asenamba enoti isano n'isatu ibere enoti isatu eye mukianda kianda inye gose enoti isano na ibere isano na ibere isano n'isatu enoti isano na ibere enoti kianda isano na ibere gose enoti isano na ibere enoti ibere isano n'isatu enoti eye mumarakabere kianda isato. Kisii Eye Hospital, macho bora, maisha bora. Ndizi TV, ubwansu bw'umuguzi. Mbemano manju morere kerandeta kutubwate nene karo wacho ara kuri muri Ensakia ime ya Ndizi TV ono ngoto kiro kasa magazeti ditukurero ni kombate gazeti ya The Standard na inje ni kombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard ngana aliero bolito ni gobono muri kiali getebuna korengana nekimina negatindi kyobora yobonene bwense ya Kenya ni gobono yamanyi korekana ni go yaira ni maega bintu biri umukonyi bumurai bwense Dr. William Ruto atakiri gukora amo numurai wikia magi ODM Raila Odinga biri atakiri gukora yani aligetebuna tight contest versus Lords for Raila na Ruto korengana numuri kwigashitini gatebuna nigo ibintu biri Raila gaeteire na bibono Ruto akare gwetera korengana muri kwigashitini gatebuna ekaro Ruto ekaro Raila aringe opposition leader nigo aka complainiri igoro yo kuiberu gwechikura korende nande bono nigo yonjukire buna ekaro Ruto yarekana ne rosoire position leader gososoira sense meri yo kwa media serikali ekaro anyarika hote chikura nchikagere go chikoibu ase omwako yiga mangana Raila gakwanire kararenge opposition ekoro no muri kibegase tinate ate buna ebinte binge nigo byirire na mpaka oyo na chiete guika sense ya America asanyoranite na barai agakwanira iguru yamangana akarorekana buna agukwana osingwana yani yarenge buna omurayi okomochie serikali ora sense meri opposition kolengana na Raila muri kyote abuna era ni gagendete gwencho ikuria matunda ya serikali bono tari opposition yase yanyare agote abuna ni gara se serikali ime nandi ni gagendete gwencho igose kogokera mono bokoreri omurayi bwense Uhuru Muigai Kenyatta ikobono muri kwegaseti na muri greta gate abuna bintu biri biyo yondaga korire Raila aka complain limono gusaka akalirire na yaya serikali tera korekana biyo nini chikurango ibujire bono yarekana na Ruto ni gabeiro murai bo opposition murai bo komochie serikali mangana yuna bogo yanyara se beji ya gatano nomo gasedi ya The Standard nyarako wasomera umanyanga ki contest gose liberali tindiria siasa ya nyariri gunjura ebinto biri Raila agakorire gose Ruto agakorire bono na biri Raila agakorire actually na bono Ruto agakora na kende una nero beire oyo komochie serikali na ando muri kwigasite gatena Ruto nerole oyo kabere ase serikali is the second commander in chief korende niyo yarekana na tayo ni garo ilieta korende tayo ase bikorwa korengana ni gaja kirikorera achita sinse ya America na ndo joruna karachite gukwana igoro ina chikurango chiriko ibu mwagoyo igoringaniria nyari koreta liberali tindia sinse ito ya Kenya bakabono abarayi mbare bamuburedi bakora wana Esther Pasalis kuri county ya Nairobi na nyartega kumubori gakuburi kyo bajodi ne chimbe IPC korangi Ruto anyarga kwerera ngakyamanyete chikura chigo chikoibwa kumwako yiga ayina arari asikasite The Standard gusina arairo burito litukolya lero
nando inyoro yo mto Brighton engane yo nigo yale atalibirira linene anene mono korwase ababwatani bazimio la umoja abarai ba kuyerage byara bagotebanga na kyo monto aya kwamanyanga chikurango chichire koibwa ekero tutigaritie angemetie nye tano no moiga tumagosoa asobochori abwasa barai bande batebange kinege korwa kyobwoba ose ekinago korwa asenge ncharo chenga kero kende ngo cyari kubugwa nande kine kyoro keryo nga tali tayare guchigwanchira na machibu arasoke asobochori obwokorende ayuna ya siasa nande siasa goika egenderere asenge njono mwaka o siasa kero tokwirana ase gazeti ya The Daily Nation omugano oyirobolito ase gazeti yo epeje ntangani kegima ne ligoro yorobotirwa bene ase oboiti obobwanyarko babokorolekana asoroche Royala urugutoka se county ya Siaya wano kolengana no roboti gose kolengana no botuki bwanyarko babokorwa nigo bokorokia obumaenegete bora baisokucha ko chanda banta bange gusaba ntabange banyarko babakwanchirana asinge njobono nga abasacha n'abakungu abanyarko bagotoka gusemebere yabo emenge eitire na korutua soro choru Royala nigoro korokya buna abange babo abaiganya gusira nigo babwate chiriboti chubosalia gose nigo babwate criminal records egentekiye koimokia ebyoga igoro nga kero kende ekera abantu babwate criminal records esamatukabo amagega nigo ebyoga abantu bateneniri amaiso bakuboli nga kero kende abaiti babantu abaiga nigo barache kumanyekana asamatukabo ngo iga asengenche kinegento kyale gokorekana somosunte gose underworld getamanyekana tinga ningo ole kubaita ando tugutemebere yabo asoro choruo wetania chifamiri emerongo kiandana isano nemo 96 nigo banyarko babakuira chi DNA kuika ase abanyanyimbo maega yemebere yoko rusigwa soro choruo chifamili echo nigo chanyariko bachi kuira DNA test chebo echikonyarikana nga mbanyora banchu babo abanyariko babako basiriria asegeka kulendo kuika ewiki ya era emebere 5 nebere yanyariko bagi kumanyikana emebere yogati yabo George Abongo, Eric Omemo, Margaret Otieno, Titus Lisuda, Philip Chepkwonyi, Peter Mtuku na Erastus Ndirangu abo banyarko babakumanyikana nabanyene bako babakonyore mibire yo kulinda bono nigo yarorekanire buna egentonkero rokurumagigaga ekera nyagusira babwate criminal record gose amangana abataringe maikiranu nigo baringa basalia bono yimukirie gose bona anto bakumetinga ingo gose oli guikirania egekoru ekyo kulinde kolengana no robot guikira bono iga ando chiro soke bwango igana ko manyanga mbarabiaba bali goita abantu nako baruta ase oroche Royala nako naso goito kwabo nigo baringe kongentwa osabande batoka bali ne chingo machimbe babikire chugunime nako rutwa asoro choro kolende ekarota ke otagete kwenyorera egazeti yo bwenyorera omugano yo aso boime naso boikirano nabo gocha ko yanyora ase page ya 12 ase gazeti yo ya The Daily Nation. Ase pechi ya gatatu gazeti ya The Standard nigo bono yarokanire na basabange nigo batari kosoma mangana science and technology ase bono baburiwe gose serikali nyagi kuburi ko beke mirobiri yabene kwene kibna abasaba gosoa barasi school na gosoma mirimo ya science and technology kolengana namo secretary bwa mangana technology technical secretary Alice Mutai technologist and technician secretary Alice Mutai nigo bono nyarega gotabuna bana bange gosaba sabange nigo batara aswa sense media science and technology asebono baburi guna tigaba serikali nyarke goswakati na gosegeta bana aba goswa kerji kalichi aba samangana energy information technology na engineering sector nigo ere no bwato burita sense yetu ya Kenya boiga bana mbara soro banyana bagosoma imirime yubono ase serikali nyarke kuburi guna tigebe kemiroberi yabene kwena kuna abana abangosoma bere ngosomera bale miroberi yu na gosira chi institution au asense yetu ya Kenya boigo asekasiti ni muri kiritekerto kwenda kasi county ya Laikipia nigo bono ekiama gosobo mobwasi miura umoja rugo chikubeke miroberi ngakibao chokora campaign cyabo na etimu ya mogose asobomo kolengana n'umugabana o Laikipia Ndilitu Mrith nigo bana alikaote abuna barabu nigo babikire miroberi yabene elikwena kibuna ngo kibare gukora campaign cyabo asenjera erendonge elikwena kibuna murabike magyo demurera murutinga oyora sensemo ya simio ngo jari koira usengo jari kubwa chikura
ase omwaka oyo igaboigo igaseti ine morekerete koro ase county ya Naivasha na kichikuru chinyarite chikwaja certificate chia bana ase miaka menge goika bono korengana bebori be kichikuru ejo nigo banyarite bakuru egekuru kyabo anne koro banyarite bagote abuna kichikuru mbara oyi certificate igere buna baro kigwa mbara acho inji college ne university korengana nigo bataranyora fees gose nigo babwato butaka gogwakana chi school fees ekairira buna chi school chinyinge nigo chigajete chi certificate chia bana abo kigento kerire kya baberere gekongu wasoana na chi college gose kwenderera ni school chobo bundi. Kero tutigarita asamangana yechisemi inyura ritukuria rero abaroki gwabakirasi sano na isato nigo bagwikaransa matemu abo bene yegochikoraga chinse ibere chiabono mambia korengana ne gazeti ya The Daily Nation wetani abaroki gwa NH milioni ya mochi nugutaibere nigo bagwikaransira matemu abo a primary school ritukuria rero ekerobone bituo bya matemu ayo gose centers nigo chire chiribu 25 na isato chimi isato na 15 nemo aya nigagocha magega nonya ni chi county chiri cha Baringo chi county chiri cha Marsabit Laikipia West Pokot Elgeyo Marakwet bagendreta konyora amechande menene asinsemo yobolendi kolendi tikuligoro ntwaro chomo waziri we chisemi Professor George Magoha kaukwana nabalikia mangana nagoteba babekire mirubiri boikiranu iligocha kumanya buna chi center chiri ose chi county chiri obolendi boirane tense ngochi chire kubekera obolendi boisaine na borokigwa ngochi bali weisaranzira matemu abo bunero beirie wetania aba bobisabo bolendi chiri bwe 45 gose 45000 niko bono bagucha gutuma gocha ase chi county chiri anene mono chibwato muchando bobolendi bachikwane kyabuna aborokiwa kuru ase chi county echo ngokora bara matemu abo senchira yobuororo egere babwikana aborokiwa bande ensengi magosense yaito ya Kenya yonsi igo wizara yabikire mirobiro beno yo mito Brighton kwene kyabuna abana bechi county chiri na barabungu ikaransira bara matemu bia ndoro mugwasina nyaraka ote abo na into kanyana tiga babekimiro bena kwenda kibuna abasaga ni bali bara sense meli nkutangu bale ekya yuru ne kraba saga ni bagucha sense meli ndro jo saga ni bwendete niko bakosa abana na mwana da gozo turite samatemu nara kuna ndemo Lydia Saringi Kurumetembe CDA Secondary School then a best wishes to Form 4 candidate of Metembe CDA Secondary School bago niga teabuna niga kuganeri chikandidate chons pia maya anene mono musbati umwabo kurwangines mbye mono oyo ndemo Lydia Saringi kurujisa majiri cha Matembe ateabuna oganeri aboroki bonsi amaya anene musbati umwabangines amo nabanda aboroki bonsi besku aboroki bagle ba graski ya 12 ba Metembe CDA Secondary School otebiruna tiga obasabira maya banyare bagosoma bakora matemu abo buya na bororo Samson Roswa akoliga goro chinsa mochi ogembo agoteba kuganeria umwana wa Eunice Mora korwase skuru ya Maxwell Preparatory Academy amona aboroki wabonsi be skuru eyo na baigo aboroki wabonsi mense ya Kenya abo baguchaka matemu litikolia lero agoteba Ndizi TV mbiamono sana sokoleta magazeti na kutumanyia na aralia yagendrete mense ito ya Kenya oyo Samson Roswa koro chinsa mochi ogembo Kartos kabosio nigo bonera nigo yabeire obosoku segetire kanego chiasi contractor chitanyar go ikirani mirobeli serikali baba etane no kwaga chibirazi bia competence based curriculum bia secondary go ika zitukuri chuma wiki buna mbago go ikirani nigo bona serikali yaru kule tindo chiasi barabuna amachikali na marawali ba ena ntusebali kirani te buna mbago go ikirani kwaga chiskuru echigo ikende ditukuri chuma nigo bago kuba practiced osene bago kurustia bago kuruswe listi each contractor asense yeto ya Kenya kolengana na basic education PS osomoli kyo botambe ase mangana basic education Julius Chwan ni wana nyate ko tena aba contractor mbata ke baikirani eira na wikirani deadline iri banyarte ba kwegu go ikamaji tariki 10 nemo igobono go ikabanyara ba kwikirani na baji go kwikirani kwa gache birasi ebinyuruna mugwasi na nyaraka na endrete gweta asense yeto ya Kenya akoranga kibirasi ebya gachirwa sate yabone birasi ebinge bya gachirwe ande mbirere ko hosti abana bali bago chikoswase chune secondary kulende nige kure tindikia rules contractor chijiko korega asiembe na chijitara tajikokora kolengana ngakibaliete eira ekaroba etugasiyo ne serikali Gosko chuma tumanchu murigelie gazeti ni ya The Daily Nation bono obwoba
nigo bwogendete kwene kigwa imense ito ya Kenya magega yo botukigokorwa na konyorekana buna chijirafe ose chitwiga na kichikoro kwa sikigusi esiro ni bono producer ituna vera tokonye na kitwiga twiga go se giraffe giraffe nga kikoro kwa asomo nuwe kigasikigusi lakini esiroli ya miamona sana producer na John Kibati no mugusi kegima esiroli nere tokoroka giraffe go se twiga wana nigo bworo kiringa ase reserve ya Masai Mara gose ya Masai wana nigo chigendrete goitwa kigekoro kibono buna matukali bosio nabo chira chikokeana na igo kogosereria asensemo ya tourism gosa sensemo yobotali kulingana no muri kibwe gazeti nigagotebanga nigo chigoitwa amona bali tokorokanga poachers bali bataganiria sense ito ya Kenya abu asebono etani ose esiroli ensacha nigo egotebe bwata chikilo chitani ibere nekero yanyenyirwe etani yemo inyama yesiroli ejo nigo chikoni wa asumo baga o Tanzania asetani yemo ekoni wa chilingi chiribu emia yemo asetani aiga Kenya njirikoni wa gosinyama yutelikoni wa asengenjo nama mocho otokane ni nyamejo igona yo gosali ensemo yobotali nanduni mokeligwe egetambokero wikirabono iga nigo molikia gotebanga wetani ya chichiravi gose chisiroli chimia isano nigo chigo itwa kero mwaka kulende nabo igo atebirenga goikabono iga aselina niria savo nigo bono chitigarite chisiroli chiri bwinye mubaro mokekegima ekere korenganiwa ne miaka ya guchamagega boigo niga goteba buna umurakera amone njara nigo nyariko bakugwita chichiravi gose chisiroli chimia ibere omwaka onyarako bagokoera bono bali bakutwara gusaba twali bali batancheiria illegal poachers nigege kurege tindi kyaruru asibale gotiga kutwara emenyameye gasengencho nere gokini birengo byobotali mense ito ya Kenya na igo isegotoka no chukwemokerwe getambo kirege tindi keli chiko nabako enyorero mugano yo gazeti ya The Daily Nation page ya kabere ororengana ki mugano yo naboiro bolitokegima omugano mutambe sana nabo gwesomera ekero bwate chingaki Karanto skabosio go ikase page ya gatano kabira sigati ya testonal nigobona kiombekeli getenireta mangara register of political parties ekenya kia oteni go ya jakire gukora clean up osiga jakire gusibia ensemerie register ya mangara ya bakichukurani na sebia ma au anonyeru na omosubati ori otenete kiombeki aninderi tunia yakaote abuna abantu abangira bagonyara eligeti asikia makende kurende gosabugete nigaro mwana chama wekiama gyo DM kurende ochikonyo nigaro mwana chama wekiama gya chipiri gobono ekiombeki gya chakire kurigiriria mangana yo siata na nigo gekwenda senjera yekerero elikwena kibona kiro monto ngumanyale party yaye eri are chested na kwena kibona ko register party utatagete onyare ko ebirero byao na gochenjira guchase kiama keri utagete goswago ikachitarike 25 nemo mutinyo yoiga nigo nige byama byonsi bitakere guchikwena na marieta ya chimemba cyabo gose abagwatani babo gocyase kyombekyo kobone kyombeki cyatagete kurigereria anene na gochaka korosya gose kusibia register ya ekyama yebyama au ekero yarekana buna abantu badoekana osobututukana mbwato kabuna nigo montare register kyama keri atatakeri boiga sepeche yo nigo bono abagwatani gosabaraibe baba Islam wense ito ya Kenya banyale bakoboria gose bakoruna barube kurege tindi gose kona kuboria serikali banyale bakwirira abana siasa richiko se banyale bakobwata abana siasa bali bakwana chinkwana ya nyachi guturani malemba sense ito ya Kenya kolengana Supreme Council of Kenya Muslims omunyakero Hassan Naodo ni gwanyale kaote abana siasa wikabanyale bago kei chingwana chirijira nyachi guturani malemba sense ya Kenya batige koramana ekero bakoligi siasa ekero bakoligi kwegwa okoboko gukwana ritukurigoro ase county ya Nairobi gosi sense ya Nairobi ni gwana tetabuna nerebuya liberira lirira sense ito ya Kenya korengana ne hate speech gosingwa jiri uturoni malemba nyachi gokea nebyombe biri bitenenete gutuka mangana bya gutuka senjerere ndonge kyagara korengana barabuna ense Kenya se gutwaro guturubana konene nigo ubonjoro liburaira nenje na uchumira nenje korengana buna
uchumi ya Kenya njaire na inse ekero uburwaire bwa COVID-19 bwanyara bwa gitense ito ya Kenya na ndo uchumi nagendete kuirana nse gwikabona seng'encho ng'abantu mbara'iranirira ase obogima bwabo tambe bona libintu bikamentete nonye ne gas omotungi bwa gas uri omonene nigo bona okinire nonye nuri omoke nigo gendete gukina ikibirengo by'obogima nigo bigenderete komenta kianda ya 10 onsi aya nigo gendete kuyanyora gwetera Ndizi TV obwansu bomogusi moroberio Ensakia tetoragenda sense moyende ya studio karoto kuirana ntuchiko na gukora kurira na gukumanyanga na ya airoborito asenchera yo bwenge kigima agento gokora no kwenyorere gazeti ya The Daily Nation gazeti ya The Standard, The Star egero nyalko bako gwesomera igo tuboise gusuka Ndizi TV obwansu bw'omugusi oburimi n'obunda n'omurubiryo bw'ogwesemya nakwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obwo burakonye uchumi yorogonko rw'ogusi nabo igo Kenya ngima kwimokerera iguru oburimi n'obunda voigo oburimi nesiro gosenegete kyo mogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amang'ana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero y'abalimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigereria akonye tutayenda omutimo kontu agoteba ingocho turi noyo minto ore expert giokoraga iga ase greenhouse ege omwancho murigereria abono tiganda koira mpaka asitogwesokera chianga chirito kubeka ekero omonto akwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo chianga nchiri chikobe gutiganda koira oro na nchende soka na nje nchikori oboko obu tobase goska oburimi n'obunda kire Jumatatu ensege muneni suya maragoba no moiroro ritu koria Jumanne chinsa isano na ibere nechidegeka 15 obachenu ni goboro bweng'encho muno ase obogima bwao kurenda ase agwetanaine nako yachena buna gokora obochenu gotwara enyumba ya kebara n'amacha makenanuku na kurinda chindagera chiriokoria na guchiria ase ebirengo bibwenerete nkokeanie amarwire ao umerana na Janet Nyamwamu ase agokoerera na kogosemia iguru y'obochenu gakubwaterana n'abanyagitari ao ase omurubirio bw'okomenya okuya kebochenu. So that is why we are teaching mwanchwa murigereria omugusi oito mwanyagetingo ito inarito kirito kende tokoraririrwa gaga tokuria na riratokonye igori toke tokoraririrwa ndika kitomenye buya kebocha una gotambia ngobatabinga eyanje bwanje kera ritukuria Jumatano enseye munenusu ya maragoba aiga Ndizi TV omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogonko rwa Nyanza na boigo Rift Valley akisimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira ase nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekero kogende nyakoe Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
Mbemano mwanju murekera ndata kutubwate somoro berwensa kana gatanta kumurekera nari airo urtase magaseti ase kubako kwani gombate gazeti ya The Standard na inchi ni gombate gazeti ya The Daily Nation ase gazeti ya The Standard ni gobono abantu gwitani chiri bubere korwa sense meri ya Turkana anene bali babwate chomba sense meri banyari bakonganya uja sense ya Uganda anene kero murakero gendete kwa kase ense wendete kubwate sense meri ni gobono abantu abanganyiro uja sense ya Uganda iri kwena kyosimba nyora maje asetugo yabera nyarige kunyura barwanyari bakunyugo muchano wendete kwena kiwa kolingana n'abantu abukurense meni wanyari bakuburi serikali gotika mangana siasa nyingi na kubakonya iri kwena kuna ngonya bara maje ya sense meyu abantu kiri bubere imbanganye kujya sense ya Uganda karabagite kurigia maje kujya sense meyu nyone sara kabara ibarumba ndete wake campaign koteana bachorwe ba webirugo mbachiko konye setu ya Kenya lakini michano ndete kwena kwense yetu ya Kenya asense meri ya Baringo Turkana Laikipia West Pokot karumura kero ndete kwena kiwa nabasaga banyete kwena kiwa sense meri pakubona jinaja ne buli na bono igabara yibo bakokanya bachorwe amaguji gukure mechande yibwatanete aba Kenya sense meri ne ba mbaganya bachorwe amaguji gukonye mechande eri tutarikano yana sabara yaba banyene chi department inchirororo ose chinsemo inchirororo chigushurikira amangana bunayega yimira kera there are bodies wose chinsemo nchirororo chiwenete kubwatiriria ngane nande ntumanyete nga chinsemo bunecho cha North Eastern njibwate michando yenchare michando ye yo murakera ande ntwarro no nyebwango iga omuraibwense na bwato kachindagira gochira abantu bali bensemeyo igone gintu kero nande kimanyekanete igokora nga chi department chiri chitenenere tase chinsemecho kero kende nchiranyara goisanikia abakenya bali barasensemeyo asengenche na mbenene y'abantu nigo bara bachandegete kero kende serikali niye kunyara guhikeria abantu bake yairiranga abandi bali bataranyoro bakonyi baroranga tigatue konye sengenjunya sawo konye umuntu gwekonya baroranga kero kende nseyiga osejirani yitu Buganda tigatogende tolo gusentonyoro bakonyi igo kero kende serikali taraisaniki abantu abaiga Wajibosnya jiku baisana. Ikarto uskabosyo ni gobono katugara se county Kakamega ni gobono muswatyo yomo agendete kurwana rubugima bwaye ase nyagitari ya Kakamega maega yoko bwatwa ase n'abanyanyimbo kereka giri gose bukarwacha kirobutugi igoro yogo kukwa abana baye babere umwana gwate myaka 5 nebere amo na kianda kolengana n'abanyanyimbo gose kolengana n'abanyanyimbo ni gobono abanyororo tibuna muswatyo yoro munazi ni wanyaldo bakumana no musajoye bono mpara ngendo kira manyekana ngikirite abana ababere bagatuka bakwete kondo muswati yoni gara sinyagitari ekarbono itakira arabwena amaye gochiko botuki kibogendrede ase ensemeyo igo roche bintu mbigendrete bina bintu mbigendrete kwena kiwa ikomachi gotebekana buna muswati yo nigo suspect ni gotebekana buna niga babekirete niga babekirete abana aba ensumu na maga ko babekire ensumu nigo nera kebeta moyo asensemo yebigotibya ekorinta igetigo kwa agiye kogerara sensemi ya Kamega agenda kurwanira ubugima bwaye lakini nigo rende anda abasigana bamubegetorro bamurendete igaraga kubwena obutukubanya bokoreka ekerego tebekana niga akirite umusacho yesimi akamutebirenda aje korra musache kara igete nyo abu korra abana abunera korapsi akarwara nera kairunya gitari iguru chebinde bya gender based violence mbigendreta sense ya Kenya kolengana basigani nagote ni ko batete ndagire y'abana abaliete niyo yabwate ensumu kolengana no mu OSPD police commander bwense mini gaterna amangana na igandete kokorwa botuki ase county ya Kakamega bana kingikirire tabana bosyo buguma bwabo no kwebeta moyo bintu bigendrete gender based violence yokorra bigendrete na ichibo ndira toka buya ngikwirire bintu gokorekana asensemo gose orongorwa gusi osense itu ya Kenya nande ukara mundu mumanire namumane no musacha tindo jina achaki orabeka abana imikera abana okonya ni go bali innocent mbaba nyitingi kegendrete igonje advice yane kuri asumuro buri Ensakia nene karo mumanire namukumana no musacha namukumana no mukao tikakosoya abana imi osanga kisaro nyagwa anchira bondo chiga nga sengencho akaro bagoteba nga fahari wawili wakipigana
gokonyora ng'a nyasi ndio inaumia nyasi na abana kurende ekero abantu mubwate gutaigwana nyomba tiga gosoyia abana rigiri chibule ino inumweka ase ngenje bikoro bune bitwara birorire kurumageka musubati yo nyartko baka gwesikirira nyomba ng'a matukata tagacha gutuka abana batatu nigo abaete sumu gose chemical nera akatoka gesungetie kisa na maana ng'omusacho yo yole olengo munyanyimbo kurase kimbe gya KDF gakare nsemo ya Somalia ande niga tugutanete family yae igo goita abana tariri chibu gose gwekora yo mana tariri chibu share na kitote banga kwana na abantu bamino share emechando yago asengenchekero go share nabo konyora bokonyi asenchere mogoseyende kolende karato gusuka motwe gazeti ya The Daily Nation nigo bono okungusana kogendete kwene kiwa korwase ekiama gya Jubilee onyorenga Jubilee ne kiame kenene kigima wiko bwatera na ODM na bikorosi Azimio la Umoja na bibia mibinene kigima ase obomo bubwa Azimio la Umoja kulende ebya mabindo mbiro gwetani 10 ebikorosi obomo bubwa Azimio la Umoja kulende kiama gya Jubilee nigo kegoteba buna nigo keganetie running mate erukorwa senseme yo yekiama gya Jubilee echikomosira Raila Odinga asoka bomo president gosomora yugatano bwense ya Kenya kolengana na barabo nigo baganetie Peter Kenneth gose mawaziri bwobolemi Peter Munya age oyo mobo achekoba running mate ya Raila Odinga kolende bono nigo bakumetie nga ningo asengenje bono nekemina no gya Peters bonsi nigo bakoro kwa Peter bono molikini gali getenga Battle of the Peters nigo bagendrete gotuara okongusana no gotindi kolende molikina rwetega iganga chi profile chiaba babere gose Peter baiga babere abwase Peter Kenneth niga arengo mo bunge gose niga kabero mo bungo gatanga ase county ya Murang'a waigo nigo nyartko bakago chorwa koba omo assistant minister ochakero mwaka bw'echiri 2003 mwaka bw'echiri 2012 na 2013 nabaigo na nyartko bagakoboli kirgo kyo president asabete namba 4 asogusangirira chikura chirwe 52 votes ase Peter Munya nera lengo mo governor mutangani bwe county ya Meru kera bwete chikuru mwaka bw'echiri 2013 kolende agasirie keroge cy'umwaka bw'echiri 2015 na ibere gochiase omo governor bono asirieta kiraitu murungi bono boigo niganya tko bagako ba appointed no president Uhuru Kenyatta koba omo cabinet secretary osomo waziri wo bolemi omwaziri wagose omwaziri bwobolemi bana abayiga babere nabo kero kende barochenga ningo orache koira libagali omo deputy president asengenche bonsi nigo bakorogorwa sekiama gya Jubilee kulende bono nabo yasinyire kulende ngane yo terago kimono omurai gwenso moske Uhuru Kenyatta oyo bono otebirenga nigale disappointed asa abantu bali bakwebeka motu nonyembara chorwa uchakoba running mate che Odinga asate biroba igonga na new candidates mbaroro bagendrete gosokiwa na korobeliwa selaini bona teramanyikana boikera nungana ki running mate ego chakoba kego chorwa asumura wiki amagya ODM Raila Odinga esomera mangana yo Nairobi litoke gimase gazeti ya The Daily Nation page ne yakane Ekarto gusuka bosio ase gazeti ya The Standard ni muri kirete nsemo ya Bonjali ekero ebunga ya Bonjali yera se county ya Kisii ase bono ekolekana buna ogotakora magendera gutakora buya scoreline up to unseat uimeke ekolekana buna uimeke ni gobona tara scorecard ya na beranyarage gogo kumorusia se kirugo kera abantu bagote agose bari banyarite bakuru birengra bya kurwa senseme bagotana uimeke tara akora by for uimeke tara akora buya emeti komi gesobo chori bokolekana se seme yunyurubuna obachoni go banyarite obachori bakendi bakolekana senseme yo kubwatekana no gosira ko oyo kabeire omwe mpibwense yo choko John oro oyoka oyo sirete kolende oimeka kama yakoira kerogo kwetera se tiketi yekiama gya ODM asomotenyi Mei mwaka bujirubere ne 2020 kolende nige korekana na tara kora kende asenseme ikolengana na bali bali tebirengera byabo asenseme unyuruna oimeka niganyorete chikura chiribu sano na isato na 849 votes 8049 votes kolende nige kotebekana na tara kora
korengana bari barwete birengere byabo no muri kwega city agotebe agoteba bakuragwa na umusae Douglas yo hari ni watebe na hari baganetie oimeka kore taranyikira ni gwikaboniga nandi mbali besokirie onyore bino oimeka ni gale asikia magio DM kurende besokiri besokiri Geoffrey Mugire besokirie kujara kuligie ekerugo ticket kia magio DM abange besokirie bategete ekerugo ekyo ekorengana n'abantu abange baterina tarakora magenderero abina takiri kurende ebwangwika oimekene negirira akateabuna nigegeta karwara na kikirira magendero takora kana senseme na ndagateabune kinangire kiabege twase koti gikairira gigocherera magendero yensemeyo ndakabori aba menyena babonchali buna entunde etiyalinge yaye na batebete agatena ntunde etiyalinge yaye nigo yalinge yanyagosira oro yoga kurende kara egunande tamwende myaka etanire bosyo abakoreta magendera sensemeyo bona yunsiasa yensemeri yabonchali nandonyorena baferi mekenero mo punge kwikia magyo DM kurwa sorgongo rwagusi erebieka nero chorwa koba nero rumo bunge bene asekia magyo DM kurende abantu bate ana tara korobuye naniga aba disappointed unekia magyo DM ande bakona kiuna bakote ana taiwe ticket yekia meke kyaro aba disappointed tara kora magendra sensemeyo botambe bagote banga bajumbe bali okonyora batali gukwana se bunge nigo konyoranga no bagwikirania magenderero kigimasi chinsemo bakorwa kurinde bono abamenyi kuro bonjali barobakanire ngateri bogo kora ngoro asegazeti ya The Daily Nation page ya magega kigima gose page ya 35 nalimo abwase bono Eliud Kipchoge no musubati okorwa Bridget Kosgei nigo banyar ko bagutangana se chimbero chia koregete osasensemo ya Tokyo ime ya Japan ase ekiminano kia basacha nekiminano kia basubati igo abakenya ubabere mbabe gitensi ya itomotwe asoko babanyangongo gusaso gutangana soko bana mbemo ase ekiminane kyo ya koregeta sense ya Japan ensemo ya Tokyo nabokwenyorera gazeti yawe ya The Daily Nation ayonyo gwanchete nkoyo gwanchete okuminyoka bwesomere asomugano yogo toka sipeji ya 35 nomo bia bono majibure kertua kwirira sa magaseti na ndo ikabona to komweri ba magaseti to dena na bo kwanyorera kopia ita the standard of the nation somero usega sidiri bwanjete kerna mangaro ntoko yakora ndo to gochute to dena ali aeroporto ana siasa nerimi mangana agriculture igenyorera kopia ndo nyarako somera asoboga tiko to nda so mokomoka to kwirina to kwira wikaseme sa mangana maya yensaki yabona mambia igo tosuka Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Njensara Nyarangi Ontita tena na batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyale kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseri Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka elitariane Mildred Momanyi.
yama tuku wiki guchakira Jumatatu goika Ijuma chinsa 12 cha mambia goika chinsa isato imeya Ndizi TV. Una botambe togo chakeli rituko ryao ase obwansu tumere namanga akoraganire rituko rigoro nobotuko bogima konde bone mambia ni goto kwarigania ase morobiri ogwe Ensakia umete sara numete Ensakia umete na mugasogete umete mambia ewa no moda tena ki tiganda sokye gerogo isiko nda Ensakia na Ensakia umete ne bwate vitamdi ne bwate ona intwe manjo moriere intura gotika maiga imana intuna to ko vitamdi gete vitamin D Morobiri no yo mubuka uguchakia na kurosa rituko ryao asenjire ndunge kigima Ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatekire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki weshera buneri ya Community Maximum Prison egitire iga imineti igota keirobenye mali bakokore egesibo kyao kiri gwasibiritu asejereyo umerana na Nyarangi Ontita na Brighton Makori emitandao Facebook ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni gotonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na bogoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobukirano boigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebalimo gotorora korwa sinsemo chama chengumbwana nsesmore tokoroka diaspora amogotonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera unchurie imeya Ndizi TV. Oburimi nobonda n'umurubiryo bw'ogwesemya na kwimanya iguru y'oburimi bw'ekerero obuburakonye uchumi yorogonko rwogusi na boigo kenyengima kwimokerera iguru oburimi nobonda voigo oburimi nesiro gosenegete kyomogongo asogokini uchumi ya Kenya amonorogongo rwagusi twabere togotara imeyorogongo rwagusi twabere togokoretera amangana mange obotugi bwechimbori chamabere nigo boirete ekerengege kemono imeyeriro baryagusi chiamate chiria chiaisanekirie nendagera nigo chigenderete boronge emanye oburimi bwa mugondo obotugi bwetugo na teknolojia yekerero yabarimi bande bagenderete gutumika na kubaletera ligesa linene na Mildred Momanye omwancho murigere lya konyo tutayenda umutimo kontu agotebingo chatolo no yominto ore expert giokoraga iga ase greenhouse yege omwancho murigere lya bono tiganda koira mpaka asito gwesokera cyanga kirito kubeka ekero monta kwenda korusia oboke bono akoganeti oboko bwao chigo cyanga nzire chikobe gutiganda koira oro nanje ndesoka nanje nchikori oboko obu tobase goska obulemi nobunda kire Jumatatu ensege munene suya maragoba no moiroro ritukoria Jumanne chinsa isano na imbere n'ikidege 15 Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Nao kwane nendo mwanchu muligereria ensa ya bene yokonyora mangana maiya korwa semesa yensakia nararia yakoregete korwa litukuri igoro goika imambia ya bono naboko gendera gutubwatia egoro nyora yigamuna yanda mange wethera senchira ya mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News ensemo ya YouTube na kwalganire atalimake igo kabaime yumorobolyo goika omwelyo kwira nande asegeke kikiribosio egeren kumanyinga nararia yatwa gusangiririe imambia ya bono Ense ya Kenya reitukoria rero amatemwa amanene akirasi sano na isatu nigaguchaka bene rero chitariki sano na ibere omotienyu gatatu omwaka bwechirwe ibere na mirongo ibere nibere abalimu abanene baigo na babwatani bechisemi nigo bangeire kwe aregania asogoika ase chi container cha matemchire ase chi center ao ilio kwaregania matemwa yo na koyaiki ase chi skuru ase county ya Kisii baiga balimu abanene mbarati wa magega waigo bakubwaterana n'ababwatani bechisemi abo baikire ase chinsemo ao kuya matemwa yo amanene Center managers. One center manager. And the chairman. Come and confirm. Capture chair. And one security officer. Confirm. This is the exam for today. So we will call them, they will come, issuing the exam papers now. The center manager will come, will receive the papers together with the security. You will register there and then you wait. And just to remind you, if you are hosting, please don't leave until you receive the papers for the hosted center in your school. Kindly remember that. So let's have Masongo now. Center manager Masongo and the security. Give some way, small way here. Masongo, next. Mwanchu muligereria bona kero kwarorire igo ni kiorokereria buna matemwa chakire bene na inde nigo tukuganiria aboroki wa bonsi bakira sisano na isato amaya ekero baguchaka matemwa imambia ya bono otigana na mangana ya matemwa oyo kuligie kero kyobo governor ojobe igoro mo senator bwe county ya Kisii Samongeri nigo bona aboririe abagusi komwa maguru na guchakwene kyabuno obeiro mo governor bwensi county ya Kisii abwasara chakwene kya mangana mange buna ayobolemi obochenu gati ya yanda mange niga ya kwanetaya chinga kibaumiranete amona baliki bamangana na kabeka na vocational training centers na boigo Kisii Technical Training Institute egona yabere national ninje na nyebere taroro yitwanye chagete kuna private sector
kona nge Minister for Technical Training and Applied Technology ninje na nyebege taroro nganye Kenya kapke na naje ko Minister for Education 207 to 2013 2012 11 na ninje na Kenya kwa National Polytechnic usekoliye likeroka Technical Training Institute yona nye chagete buna senten keibo ego kina ekoroka lia bantu obumanyi mangane koboko electrical wose plumbing wose masonry lakini bona yabere one of the leading moyabo ye Technical Training Institutes enene ase Kenya na bamenye korwa se bunge ya bobasi anene mono korwa sensemo ya nyamache litukuri igoro ngo bakore tukurubikana na kugikelia engana ya nyara ko bakego koreka chinga kicho musangirekano o Azimio la Umoja abwasa baraibande bataorokigwa amasikani mulikito Mildred Mumanyi na igeta sensemo ya nyamache na gutwariganiryo roboti oro asenchira yobwikirano amatuko amake aetire magayo musangerekano o Azimio la Umoja ukoreka ase orogongo rwa Gusii ase egati ya baraibande batwara chinga kichingongu ukwanira abagusi chinga ki eliogiri nenelia akwa korwa ase ensemo ya basaiba ikeranite ase o musangerekano yu ensemo ya bamenyi korwa bobasi ime ya nyamache nigo barobekana ase bagikelia engwane yo na koyeraga ebyara na kugania amaskani gati ya barai Kakio mungira jane byaji kora mu bosongo bosa mu rogamile abaira mosenete nande geti yaro tigira basajari bakabagambe bacha kumurtama kenaga kia bana baitu toiborete naro mwana onari inka igubobe muno makungu nande to kwana muna baraibe kanise twagike iri muna basi nande korumasiga chane tya korunga ringane riga gori atoira bo bentu buna bangina nabagaka nebitsana byaito byonsi asengenjo ngina bantu nere ngina bantu oya tobere gesie kenene kebe kabisa ko konde mono ngabarai baito kurbo basi babere umosika Kristo mogero bule omongina chane tiongera ingana bakora mbosongo bakorwe cheche nabaraye batokorera mangana ba maya sai kase constituency yeito na tenenira gokonde mwa mangana babosongo karatu obwate e conference ya Azimio abarai baito nchakero yo mintongwae urobo noiga nchichomo gako bule nchichomo gaka professor Ngeli kubuwa mono egiatoleta ga igabuna toliga aba basibonse twanyageire gocha omongina chane tiongera abantu abunateba bakoleira babasa bakoleire Kisii County ga sienene chinga kiechecho abasai korwa Kisii ensemo ya nyanchwa nigo na barwo bamocha egekorekyo asebagania abarai koralia omorembe abasai baito bare Kisii County tigatutwara omorembe nande ntonyara kungainu na abarai aba bagocha guto sabachikura tigabache no botwereru erio ntonyara kogechi bari barobisi nande tigatoto abantu barobisi hambo time banyare kokora gasi abo adiriti korire Nyasaye akubarusio na komenta abandororo asa magana ya korekanirio murai Raila Odinga achite Kisii County tuna condemn kabisa abarai baito kere bakogereru ground ndogo chiwanja amagana nara korekanita yataringa yo mogoko mono bono toko koruita gochiase evijana beito korubano kogenderera buna korwese mirango yonsi yekisiasa baraibande bonsi bakonyara koba bakweru banyare koba bakorokigwa maskani ginko ripotelia egeteseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi mbia mono Mildred Mumanyi omosubatio yo mobwi miaka 32 oyobo igoro munyagitari omonas niganyari tkobaga kubaita bana bae babere litskuri igoro ase okubabekira esumo magega yaye musubatio nigatemetenere kwerusio bugima aso kwebeto moyo ase bigoti byaye kurinde agaika gokonyeka na kuminyokigwa ase nyagitari ya Kakamega asagendrete kurwanirira obugima bwaye niga ekotebekana buna nigo ogwetana kwarenge gati ye familia yo egentukirete ogokwa kwa bana bo babere asensemeyo nyumba yao mzee
na mama amekuwa na mzozo, hata mzee naye akawa ametoka, haishi hapa. Kuna mzozo ilitokea, mama akamwekea manguo kwa gari, mzee akaenda. Nishtuka sana. Hiki ni serikali iingilie kati. Tujue ni nini ilifanyika. Ni kitendo kibaya. Ni kitendo kibaya sana kutoa uhai wa watoto. Na obomo bwa Kenya Kwanza gusabara ikoro asensemo ya Kenya Kwanza nigo bairete campaign cia base county ya Uasin Gishu abwase bano bamo machatio morai bwenso moske Uhuru Kenyatta asoko mubwatesia omorai wiki amakia ODM Raila Odinga niga barai yabo bamuganirie Uhuru kosika barai bande nabo igo gusika abarai bechi kanisa asebo igo bamuburirie gushugulikira amangana ali alingeta Kenya buna kweyeria ligori rie binto ao anene mono ligori ria mabere. Mimi nasikia nyinyi mnasomea Uhuru na Raila sana. Nataka kuambia msamee Uhuru na Raila. Unajua Uhuru akizaliwa baba yake alikuwa rais. Raila akizaliwa baba yake alikuwa naibu wa rais. Kwa hivyo hao wanafikiri wako pahali wako kwa maisha sababu ya ile baba zao walifanya. Hawajui mambo ya sisi ambaye tumetegemea Mungu ili tusimame tukae kama watu vile tuko sahi. Ukiona vile wanaongea kuhusu mapadri, na nasema sijui Mungu anafanya nini, tuwaombee ili wabadilike na wajue dunia hii bila Mungu hata ukue nani unaweza ukapunguzwa mpaka ukue zero. Sisi tuwape tu maombi yetu. Tusiwakashifu sana. Tuwafunze. Unajua tulikuwa tumewasaidia sababu wakati rais alikuwa marafiki na huyu mtoto wetu hapa nyumbani naibu wa rais, alikuwa anaenda kanisa, anabeba Biblia. Lakini sasa shetani akatokea hapo akampatia marafiki wengine. Huyu mzee wa kitendawili siku hizi anatukana mapadri. Si unaona wazee walijua wakisema bad company corrupts good morals. Yaani ukichagua marafiki wabaya hata wewe utakuwa mbaya. Ukitembea na mchawi bila kujua hata wewe utakuwa nini? Ndio hiyo imefanyikia rais wetu. Kwa hivyo tumuombe baka mambo yake irudi laini. Lakini zaundi hii tunaangalia rais ambaye tuko naye, hata kana kwamba alituambia huu mtu ni mganga, tunaona kama ni ukweli. Jule rais alikuwa anapiga magoti, anaombewa, anaomba mvua inanyesha. Raundi hii ni anaambia mapasta ati ile kazi kubwa mnafanya ni kutupeleka jehanamu. Unaangalia watu wawili, unashindwa ni ule rais ama ni mtu mwingine. We need serious prayers in this country. Na zaidi ya hayo maombi yote, muzidizie maombi rais wetu Uhuru Kenyatta. Kwa sababu ile barabara anatupeleka ni barabara tulitoka miaka mingi sana iliyopita. Kenya ni nchi huru, nchi demokrasia, kila mtu ana ruhusa kwenda kwa kanisa, kutoa matoleo, kwenda kwa kisiasa, kufuata mwenye anataka kufuata bila kushurutishwa na mtu yote. Lakini tunaona demokrasia imezorota katika Jamhuri ya Kenya katika hii hatamu ya pili ya Jubilee. Ningependa kukuomba Uhuru Kenyatta, abandon your project called Raila. For the remaining 6 months, serve the people of Kenya diligently so that you can reduce the cost of living. Lakini mimi sitaki kuongea kwamba vyakula zote ndio zimepanda. Ningependa kuomba tu vitu mbili. President Uhuru Kenyatta, unaweza shukisha with immediate effect. And I have reasons why I have identified those two commodities. Commodity ya kwanza mwancho muligereria nara yokoro asemesa Ensakia twakwariganiria semambe yabono kulinde tomerana ndi chikoraga chinsa isano na ibere ochikonyora yomona yanda mange asenchira yubwenge biabono bali mwato bwate gwetera so mtandao David Kimoli oli kirote birenga oganiria abana bonsi bagwikaransa matemwa litukuligia ando baganirie ebisio na bali banda bonsi bato bwate gwetera senchira yemitandao nigotogote bangambia mono kigima tokoirana asentundende oyo minto Brighton Makori na chikumirana no magani ito ase studio asebara chukukwanira mangana siasa na magenderero wikachinga kicho mwancho muligereria ncheni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita.
Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Muligereria nigonda sensemo ya bobasi eyo gotoka ase county ya Kisii. Kurwa Ndizi TV, Njensara Nyarangi Ontita. Tena Batambe, Brighton Isena. Timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichi gwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii ria nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo ripota rene gataseri kya Ndizi TV korwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Abana basongosi, abana banyabakuri kivukado, abana bawaka ibitego, abana bisumisiyo, abana bali bakoza. Abamurambale akunyura abantu bale namasikani amanene bukyasa abantu. Abamurambale akunyura abantu bale namasikani amanene asa abantu. Ubucyaya kuyo bukyasa abantu babotugwa cyane obonene bukyasa abantu. Barwete kinya bale manje ngumbu bakini bakunyura abantu bamwabo Kenya. Asobo kunya nabo tuika ange igo bale nambeye masobo tuika ange. Asobo kunya nabo tuika ange igo bale nambeye masobo tuika ange. Steven Nyamari Zarimia Papa Angera Sibosire Anyoko Toyota Kisii. Onyendi gari ira ike ngumbu onange bandi ya kwaza sungusia twabaikire. Onyendi gari ira ike ngumbu onange bandi ya kwaza sungusia twabaikire. Emeru video yetiketi iraikirane tukeri mokwasa sungusia tongerane. Emeru video yetiketi iraikirane tukeri mokwasa sungusia tongerane. Motenge mono muyunge musungusia birenge asechingero chito mwanchete inwe botambe. Abangwana bakubatia ngo basabera sao munguru abarenda matuka mange. Abangwana bakubatia ngo basabera sao munguru abarenda matuka mange. Papa Pasikari Okioma USA, Papa Jaira Somoyo, Salimia Justa Sonora,